Timor-Leste hanesan jardín ida dame, ho seguransa, toleránsia. Iha mundu ne'ebé iha funu, krize enerjia, krize hahán, krize ekonómika, finanseira, dezastre naturál oioin. Ita ida, ita país demokrátiku, rai demokrátiku, respeita liberdade, direitus fundamentais. Ita-nia imajen iha mundu internasionál kona-ba demokrasia, liberdade de imprensa, pozitivu tebetebes. Ita la iha tensaun, problemas étniku, relijiozu, krime organizadu nasionál la iha. Krime violentu reduzidu, ladún aas. Liuliu, ita kompara karik ho realidade seluk-seluk. Rai ida, ke maske joven, afirma an, ita hatete an, ita hamriik nafatin iha mundu. Ita hametin relasaun ho rai belun-maluk sira, ho viziñu sira, hametin ita-nia prezensa iha rejiaun, iha planu internasionál, ho CPLP, ho ASEAN, ho Fórum Ilhas Pasífiku, ho grupu G7+, G7+, iha sistema Nasoins Unidas. Ita kumpre, ita adota konvensaun internasionál. Iha perkursu ida-ne'e, dala ida-ne'e, ita tama tiha ona ba OMC, Organizasaun Mundiál Komérsiu, tama tiha ona ba ASEAN, ne'ebé hanesan objetivu importante tebetebes ba Timor-Leste, iha rejiaun, iha mundu. Iha tinan 2029, Timor-Leste maka sei prezide kaer prezidénsia ASEAN. Dezafiu boot, ne'ebé fó perspetiva, oportunidade di'ak tebetebes ita uluk la mehi. Transformasaun sira-ne'e iha sentidu de'it se ne'e reflete, hatudu, bele iha impaktu iha ema nia moris. Família sira-nia moris di'ak, ho asesu ba saúde, ba edukasaun, oportunidades ba ita-nia joven sira, ne'e maka ita bele hatete ita-nia adezaun, ita-nia independénsia, adezaun ba organizasaun sira-ne'e hotu, ne'e loos iha sentidu.